Hnub no peb cog nplej Looj niam thiab niam Phuab, hnub no peb cog nplej na. Cov neeg puas tsawg leej kuv niam? Cov neeg yog peb 53 leeg na, coob kawg na. 53 leeg na, coob kawg na. Xyoo no ces coob rau tsaib no na. Xyoo no ces coob rau tsaib no thiab. Ntiav ib co thiab, ho ib co tuaj pauv thiab, ho ib co tuaj pauj thiab. Ho ib co ces ib co kwv tij lawv, cov nyuam hluas lawv tsis muaj, kawm ntawv tsis muaj nyiaj ces tuaj ua zog kawm ntawv ua nyiaj thiab. Nyuam qhuav yog 10 moo no xwb peb twb cog yuav tas na, 10 moo tshuav no xwb. Tej zaum cog tag ces noj su os, ces noj su ces, noj su tag ces mam li rov qab cog tus lees na, tshuav me ntsis xwb ne. Hnub no ces nqa ib daig ntaub dub pem no, Yij Xeeb nqa ib daig ntaub dub pem no tuaj npog kiag pem tsev teb pem no rau cov neeg nkaum tshav na. Tej puag nram no peb twb cog tas los tej puag nram no.